بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай вӀашагӀкхетар Дала ший беркате долда. Ер беркате мажлис я, укх тайпара мажлисаш вайна каст-каста хийла. Укх, е Къуръан Ӏомадаь дола берашка, акхар даьшка-ноаношка къаьстта шин даькъе дийкъа йистхургва со. Е Къуръан Ӏомадар ма масал деза да аьлча, вай пайхамаро хьааьнна цхьа дош кхоачам болаш да. Шоана юкъе эггара дика вар, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Къуръан Ӏомадаь, из наха дӀахьийхар ва, аьннад пайхамаро. ТӀаккха из боккха ба пайхамаро баьккхар, эггара дика вар шоана юкъе Къуръан Ӏомадаь, Къуръан дӀахьийхар ва яхар, из боккха ба вай пайхамаро баьккхар, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха цхьаькха хьадис да пайхамара. Кхоана къематдийнахьа Дала Къуръан Ӏомадаьча лаьга аргда, аьннад пайхамаро. Ӏодеша Къуръан, хьаллакхвала, аргда цунга Дала. Ӏа дунен чу дийшача беса Ӏодеша, эггара хьа тӀехьара моттиг, хьо сецаш вола моттиг, хьа тӀехьара аят кхоачаш долча хургья, аьнна. ТӀаккха из деррига Къуръан дагахь ховш вола саг эггара лакхе дарже кхоачаргва яха маӀан да цун, иззал доккха совгӀат да Къуръан саго дагахь Ӏомадар. ТӀаккха из Къуръан тӀагӀолла Ӏодийша дӀавахав аьнна, хьафиз хилац сагах. Из Къуръан Ӏомадаь, дӀадийцачул тӀехьагӀа, юха цо дицдечул тӀехьагӀа хьафиз вац из, хӀана аьлча даиман из Къуръан дагалоатташ хила веза хьафиз. ТӀаккха хӀанз вайцига, масала, олимпиадаш хул, селхан хиннай да молбига са олимпиада. Хьафизаш хьабувла ма аьллинге, хьай дукха хьафизаш ба, ворхӀ саг мара вӀаштӀехьаваьнна вац. ТӀаккха, дий хьона, бизза хилац вайша, дий хьона, цар из повторять деш, чӀоагӀа деш ца хинначул тӀехьагӀа. ЧӀоагӀа къахьега деза оаш цу Къуръанца. Ӏомадаь дицде йиш яц из, даиман цӀен керда доахаш, даиман цӀен керда доахаш, повторить де деза Къуръан. ТӀаккха шоллагӀа, вай пайхамаро аьннад, Даьла салам хилда цунна, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа, из къематди мел масал хилда тӀа Дала Къуръан тӀа дувц: «يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه», йоах Дала. Из ди да, йоах Дала, къонах ший вешийх ударгва, ший даьх-наьнах ударгва, ший сесагах, дезалах ударгва кхоана къематдийнахьа. ХӀара къонах ший даьх-наьнах удача хана, Къуръан дагахь ховш волаш вола дезалхо ший даьна-нанна тӀехьа ударгва, цу ший даьна-нанна паччахьага духьал тӀадувха гӀерташ. Махьшаре мел долаш дола халкъ Ӏалам дерзан латтача хана, Къуръан дагахь ховш долаш волча дезалхочун да-нана паччахьага духьал тӀадувхаш хургба цу дийнахьа. Иззал, дий хьона, доккха совгӀат да укх дезалхочо Къуръан дагахь Ӏомадечул тӀехьагӀа цу даьна-нанна Дала луш дар. ТӀаккха тахан вай дезал йисте баьннаб аьнна вай уж битача, царга вай из даиман керда доаккхаш ца хилча, тхьовра аз аьннача тайпара хьафизаш хилац вай дезал тӀаккха. ТӀаккха хургдац вай цу тайпара духьал дувхаш. Вай царца къахьега деза даиман, царна дицлургдоацаш, цу кхоана къематдийнахьа цу дарже вай кхоачаргдолаш. Вай къа ца хьеге, тӀаккха хилац из, дий, хила ма везар хьа. Цудухьа Дала хила ма беззара акхарех хьафизаш болба. Вай къама, вай мехка акхаргара Дала ший доккха беркат доаккхалда. Ер доккха совгӀат да укхунна, тӀехьале хьа стагана ховргдац вайна. 10 шу даьлча, 15 шу даьлча, е Къуръан Ӏомадеш арадолаш дола, укх берех доаллаш дола беркат, 10 шу, 15 шу даьлча бӀаргагургда вайна, дий, иззал доккха беркат да ер, тахан хац вайна ер фуд. Дала ший сов боахалба ераш. Дала ший аьттув боаккхалба шун Ӏаьла. Массане, дий хьона, оаш къахьега, Мухьаммада, Мустафас оаш къахьега, массане, да, ГӀажурт Мусас, массане, я молбике хьайийллай хазарар. ЧӀоагӀа къахьега акхар цу берашца. Дас-нанас ший цӀагӀа дезалхочунца хьегаш доацаш дола къа, дий хьона, фарз кифаят да юрта мел волаш вола сага, жамаӀат лораде, масала. Цу маьждиге, дий хьона, о маьждиге, дий хьона, лела везаш вац хьо, дийнахьа пхезза, дий хьона, жамаӀат латт укх чу, хӀара хьужаре. Дийнахьа пхезза жамаӀат латт, дийнахьа пхезза, дий хьона, жамаӀат зикар оал, иззал, дий хьона, е дезал, дий хьона, хьалкхебар яхар акхар хьегар доккха да, дий хьона, Даьла раьза хилва шоана, Дала ший маьрша леладолда шо.